Быйыл Чурапчыга музей сылын биллэрдилэр, историяҕа суруллубут кэмнэри үйэтитэргэ үгүс үлэ барыахтаах. Бу күннэргэ Чурапчы киинигэр нэһилиэктэр музейдартан экспонаттары аҕалан быыстапкаҕа туруордулар. Чурапчы улууһугар урукку үлэни хамнаһа уонна ааттаах-суоллаах дьоннорбутун үйэтитэр сыалтан 2016 сыл музей сылынан биллэрилиннэ. Ол курдук бастакы улахан проегынан Андрей Андреевич Савин аатынан Чурапчытааҕы музей дьиэтигэр нэһилиэктэр музейдарын экспонаттарынан выставкалар туруохтара. Маныаха Эрилик Эристиин төрөөбүт дойдута Чакыр нэһилиэгэ сүрдээх элбэх экспонаттары аҕалан туруорда, үлэни саҕалаата. Эрилик Эристиин аатынан литературнай музей фондатыттан эмиэ экспонаттар кэлэн тураллар. Этнография, нэһилиэк историятын туһунан элбэҕи кэпсиир материаллар бааллар. Семен Степанович Яковлев Эрилик Эристиин аатынан литературнай музей фондатыттан нэһилиэк историятын туһунан элбэҕи кэпсиир материаллар, экспонаттар бааллар. Холобур, биир экспонатынан халыҥ хаар сэргэтин суолталааҕынан ааҕыллар. Сэргэҕэ хаар сыл 1859 год диэн суруктаах. Бу сэргэни Амма Дыбайаҥы үрэх үрдүгэр Иэкээни диэн сиргэ абааһылаах Көстүкүүн уола Илларион Константинов туруорбут. Суругун кини уола Баһылай диэн үөрэхтээх киһи суруйсубут. 1859 сыллаахха Саха сирин үрдүнэн халыҥ хаар түспүтүн бэлиэтиир сэргэ эбит. Бу курдук историяны сырдатар, үйэтитэр материаллар өссө да элбэхтэр. Маныаха музей сыла үйэтитиигэ төһүү буолуо. Мария Кириллина, Самсон Савин, Саха телевидениетэ, Чурапчы.